Kiyóttu añárar komiti mastor Muhammod só, ziba Faramfuror Minga Dongor, ar ehón zimmadar komiti, morkosor komiti, bibinno zagar mazé iftaror bebosta gorí diyé, er bútottu aijja ruza uggwáttu lóti ruza 30 Caban foijjonto, alhamdulillah, e báiyor iftari, alhamdulillah. Ar etimhánor mazé aindila murubbi surubbi ókkol, báiyor maa baf mori giyói, hóor hóri mori giyói. Ar nizor foincóindor háyat dóra zilla, ar nizor hóor hóri mori giyói, tarár koboror mazé ísale sóbbe foóñsai douk, amin ya rabbal alamin. Hás gorí añárar komiti mastor Nur Muhammad sábor Allah taala háyate toiba nosib gorouk. Allah añárar komiti mastor Nur Muhammad sábor Allah taala yaki modot gorouk, mumin kendra goribolla, ducmonor dustore dustore raháই gorouk. Ósson hás gorí iftari gín diyé de añárar komiti mastor Nur Muhammad sábor fokkóttu Rizvi Hefzohánor mazé. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añárar komiti mastor Nur Muhammad sáb Faramfur Minga Dongor. Alhamdulillah, añárar etimhánor zimmadar báiye añárar etimhánor mazé iftaror bebosta gorí diyé, bibinno zagat iftaror bebosta gorí diyé. Báiyor maa baf egana oicce de mori giyói, tarár koboror mazé ísale sóbbe foóñsai douk. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Alhamdulillah, añárar komiti mastor Nur Muhammad sáb Faramfuror Minga Dongor, alhamdulillah, tañí añárar etimhánor mazé iftaror bebosta gorí diyé, ruza uggwáttu lóti eri. Beci beci cukuriya, alhamdulillah, mastor Nur Muhammad sábor maa baf mori giyói, hóor hóri mori giyói, tarár koboror mazé ísale sóbbe foóñsai douk, amin ya rabbal alamin. Hás gorí beci cukuriya, Allah taala báiye bibinno zagar mazé ze kuri 22 lak lóti eri iftaror manúic ókkole sodka hérat goijjé gorí, gurubor endilla maa boin endilla. Zedún manúic jamaat nil no fari, tará endilla jubbar hoóic. Ettefak ónor yiánor alamot óilde yián, hás gorí tair bibi beci beci nekkar maiyafua. Añárar komiti mastor Nur Muhammad sábor bibire Allah taala háyate toiba nosib gorouk, tair fuain-suainor Allah taala háyat daraz gorouk. Allah ziyánot asé modde Malaysia, Amerikanor sorkar bifot afottún gari gurattún Allah hefazot gorouk. Hás gorí añárar komiti mastor Nur Muhammad sábore, tair fuain ze asé, hás gorí tair zedún báiyain asé, ar duwá boin mori giyói, tarár koboror mazé ísale sóbbe foóñsai douk, amin ya rabbal alamin. Ehón incállah iftari bari redi ói diyé, hás gorí añárar Hefzohánor mazé. Alhamdulillah, hás gorí iftarir cómoi, ehón iftari hábolla hoiyóre boiccí diyé de. Murubbi ókkol ar Hefzohánor fuain-suain, alhamdulillah, nizor bafor boiccí asé, báiyaindor boiccí asé. Hás gorí beci beci cukuriya, alhamdulillah. Iftarir cómoi hásar gái. Te yiánolla buli ehón iftari muúntu loiyóre beggúne dua durud forer, estokfar forer, durud corif ókkol forer. Te etebare alhamdulillah, añárar komiti mastor Nur Muhammad sábor mehénnotor Allah kobul gorí louk, amin ya rabbal alamin. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Hás gorí beci beci cukuriya, añárar komiti mastor Nur Muhammad sábor Allah taala háyate toiba nosib gorouk. Wa jazakumullahu khair. Assalamu alaikum warahmatullah.